Den kuminsamentu bo bo tin ku haña e e derai, pasobra awor aki nos ta drai ku mas konfiansa si ta den tur trabou ora ku bo sa e promé bianan ku el a bo a toka pa bo trata ku un pashènt di covid. Pero loke ta ta e punto ku ta dal mas duru ta e pashènt ku ta malu. E pashènt ku ta malu pasobra e agonia ku e persona ta pasa, e falta di rosea, e desesperá ku e ta bira, e ranka kabei, ranka paña, Hansha wowo grandi ku e bo tene e no por saka palabra, e kos no ta un kos ku bo no ke pa niun hende pasa den. E agonia ku e persona ku ta malu pasa den dje e ta sinti. Hopi bia nos ku ta zuster ta tene pashènt bisa bo, nan bo chèn sin ku lòk, nan mi yuda bo, señora no nan kita ku nan fe kurpa, laga nos pega ta pa bo bon, tur esei pero e loke e persona ku ta sinti e hansha ku e falta di Dios e ta biba, esei ta e kos ku ta hopi. Esei ta e erg di tur e loke ta sosodé ku Covid, loke ta pasa. E falta di rosea ta un kos ku bo no por splika un otro hende kiko e hende ta sinti na e momento ei, e hansha ku ta drenta den dje. Anto e ta ferfelu ku ora bo ta asina malu, den tur e hansha aki bo no tin un hende pa manera pasa man bisa bo trankil, ta bai bon, bo famia, un hende konosí, un hende ku bo mantené, esei no ta posibel den Covid. Tin ora bo ta sinti bo machteloos pasobra bo ke yuda, pero ta un hende bo ta dos man bo tin bo no por haci e trabou tur caminda. Anto bo ta purba di papia mas tanto posibel, bo ta purba di duna mas informacion cu ta posibel, pero no tur bes e ta logra. Anto esey ta haci dolor pasobra ora cu un hende yega hospital ke yega intensive care no ta tur bia ni maske nos ke nos ta gana e bataya. Anto ta tristo ora bo mira cu bo ta perde bo paciente. Ora nos kabi traha kinan den den tur momento nos ta sòru pa un bon higiena, laba man, tene distansia sosial kaminda ku por, pero ora nos yega kas tambe nos tambe mester kuida nos famia. Bo tin hende grandi na kas, bo ta bo mayornan, bo no ta brasa hopi sunchi kuminda, bo ta atende ku nan si pero ku un tiki mas distansia pa evitá ku abo ta hañ'el dor ku bo traha kuné anto hiba e kas pa bo famia. Bo tambe mester kuida bo hendenan rondó bo. Nos nos tambe ta experiencia e distancia di nos familia na cas. Importante ta pa nos tin tapaboca berdad y laba man, pero importante ta cu nos ta bay om cu nos tapaboca. Ora cu bo tin un tapaboca bisti, anto bo a pasa bo oranan cune bisti of bo ta cla cune bo a yega cas, ta bon pa nos sa cu nos tin cu kita tapaboca asina aki tira afo. Y despues di esaki laba man bon cu habon.